Assalamu alaikum everyone. I hope you are all fine. My name is Dr. Mehnaz Shafi and today I am going to show you the structure of cilia and flagella. Cilia and flagella are actually the cell structures which help us in the locomotion and movement of a cell or an organism. स्ट्रक्चर की अगर हम बात करेंगे तो cilia and flagella are made up of proteinaceous structures which are known as microtubules. Microtubules are like this. ये माइक्रोट्यूब्यूल्स होते हैं और यहाँ पे दो माइक्रोट्यूब्यूल्स मिले हुए होते हैं, इनको हम बोलते हैं डुप्लेट माइक्रोट्यूब्यूल्स. पूरे स्ट्रक्चर की अगर हम बात करेंगे, सीलिया एंड फ्लैजेला आर कवर्ड बाय द प्लाज्मा मेम्ब्रेन एंड इनके अंदर ये जो स्पेस है, ये जो कोर है, दिस इज नोन एज एक्सोनिमा. इस एक्सोनिमा में माइक्रोट्यूब्यूल्स कुछ इस तरह से अरेंज होते हैं like this. There are 9 duplet of microtubules, यानी कि दो माइक्रोट्यूब्यूल्स डुप्लेट माइक्रोट्यूब्यूल्स प्रेजेंट होते हैं 9 टाइम्स. इन माइक्रोट्यूब्यूल्स के बीच में ये जो कैविटी होती है, इट इज फिल्ड बाय अ सेंट्रल शीथ. फॉर एग्जांपल, दिस इज द सेंट्रल शीथ. इट्स लाइक दिस एंड इनसाइड दिस सेंट्रल शीथ, I hope it is visible, and inside this central sheath there are 2 microtubules. So these microtubules are known as the peripheral microtubules and these 2 microtubules are known as central microtubules. Now total microtubules cilia and flagella में कितने होते हैं? 9 into 2, that is the 18, plus 2, that is total 20 microtubules are present in the cilia and flagella. ये जो central microtubules होते हैं, they are connected together by a structure which is known as bridge. This is the bridge. Now, second point you have to remember, these peripheral microtubules are attached to this central sheath by a structure which is known as radial spoke. So there are total 9 radial spoke in this structure. Also, these peripheral microtubules are connected together by the linker. This was the structure of cilia and flagella. Now moving to the next topic, that is the centrioles. Centrioles ऐसे structures होते हैं जो कि माइक्रोट्यूब्यूल से ही बने होते हैं, बट वहां पे डुप्लेट फॉर्म में नहीं, वहां पे माइक्रोट्यूब्यूल्स ट्रिपलेट फॉर्म में होते हैं. वहां पे भी 9 टाइम्स होंगे. सो देयर आर 9, फॉर एग्जांपल लाइक दिस, there are 9 triplet of microtubules and बीच में कोई भी microtubule present नहीं होता है, and that type of arrangement is known as 9 plus 0 arrangement. So in case of cilia and flagella there is 9 plus 2 arrangement and in case of centrioles there is 9 plus 0 arrangement. Total microtubules in the cilia and flagella, that is the 20. And in case अगर हम बात करेंगे centrioles की, there are total 9 into 3, that is the 27 microtubules. There is another term which is known as centriosome. Centriosomes are nothing. Centriosomes are the centrioles. For example, ये एक centriole है and let us suppose this is another centriole. जब ये ऐसे perpendicular होते हैं और इनके बीच में pericentrial fluid होता है, this whole structure is known as centriosome. Centriosome is nothing. It is just the 2 centrioles which are perpendicular to each other. I hope these all 3 topics are clear to all of you. After watching this video, try to read these structures by the NCERT and I will bet you कि वीडियो को देखने के बाद आपको NCERT की एक लाइन समझ आ जाएगी और जो नीट में क्वेश्चन इससे पूछा जाएगा आप उसको इजीली कर सकते हो. Thank you so much and don't forget to like, share and subscribe my channel. Take care. God bless you. Allah Hafiz.